Уехал вроде. Развязка он конкретно хӀорш. Да. Они смотрят, да? Потом они бомбят. Они знают, что мы Солнце, батарейки, соль, тахана, да, ой, Чохь ма яц, цхьа крон и. Миша. И. А чё, сюда не бойно. Бронебойный. Батарейка дӀадаккхалц. Франция снимать. Юха ца беза, беза. Четыре человека. Им лила амудриya. Ой, хьо шен, иштиц хӀинца а ма лаьа. Хьавеша гойта да. Мега ду, вайн цхьана велхаш ду. Нормально. А? Ши лила Ӏамри баркъо, цхьавеша гойта зон баркъо. Его ножка хьа хӀунца бе? Мичча хьа ба? Эсмос туша, ножка. Йору цига чу бе, что? Хочу ила, хочу. А? Оз йош дуй вай? А? Оз йир цани йош ду вай. Бензин перелить дашла, ну, не ловишь там. Ар вале, чу вале, машина. Давай, водитель. Ас як. Дальше. Вот давай, шланги. Машина чуть не пол, оцу бабина да. Оцу диг. Из-за этого блиндажа теперь тормоза. Подожди, движение. Я сила. Давай, давай, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Это. Так. Так. ХӀинца операция болуш бу. Давай. Орша. Это болуш бу. Метта, я ведена, я долго, это земля, ю. Эр долуш ду. А? А, шимагар, да? Из-за этого блиндажа теперь тормоза. Подожди, движение. Я сила. Давай, так. Давай, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Это. Так. Так. ХӀинца операция болуш бу. Давай. Орша. Это болуш бу. Метта, я ведена, я долго, это земля, ю. Эр долуш ду. А? А, шимагар, да? Так. Як что ты группируешь? Полностью. А? Третий группа, ё. Третий группа, ё. Ё. Так. Третий бригаде. Как это, ой, а? Рамзан, ё. Рамзан. Як что, ваш мой? Шичу. А, ой, а? Омар, ё. Омар. Як мама. Хьо вара? Махьмуд. ХӀай, кӀант? Ва. Ва, золти? Ва, ва. Ва. Ца мола? ХӀорш тхан задани белхаш бу. Хьалха чу вогӀуш. Мишель Джузеппе бохуш стаг, французский корреспондент ву. Снимать деш ву, я. Вуй, хьалха снимать деш ву. Я, вуй. Короче говоря, ас цу хӀун дина хаьа, пятница. Оцу пятница бала йо, Робинзон Крузо. Чечен Республика. Мама, ты ца хьайца? Миша, ты всё снимаешь, да, по-моему? Да. Давай, давай, всё, всё, всё. Сумку там оставим. Ага. Диле, вай ахтана ма. Сабр. Шоьта дерза, шоьта дерза, давай. Кай маршо худеца люблю. Добрый день. Дошна вирусом. ХӀара чӀогӀа йоккхура. Лаьттахула теха а техаш. А вел сече? А что, до скрепления, а вот я лез. Российские войска. Ну, да, палас. Мича? А, го, го. Вон дорога, палатки видишь? Вот эти российские войска. Да, вон, да. И дальше, вон, видишь? Да, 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 вот. Ну, макушка, вот видишь, там тоже российские войска. А, вот. Катохаре, да? Да чу дисиш, чу дисиш. Шу тадеш вадониш бала. Чу дис, чу дис, чу дис. Ты слезай, Миша. Ты, тебе. Метр, ровно 2 метра, лех, Махмуд. 2 метра, по. Вей, мудир, хавай, Махмуд, кунт я хочу. Сева, сева. А, сунне, да, да, азил геве сунне. Труба там да кос. Кос, кос, да. ЧӀагӀ муха яра? Сер бац. Так. Да, Мамад, ровно метр 2 дац тӀехула лаца, навесом муха веза хьажа. Цхьа метр лац. Снимать вал, лаьцна ван пулемёт. Скажите, где русские? А русские войска находятся вон на той цепке, примерно прямой наводкой, километра 2. Расположение целой дивизии. Вот это. В данный момент мы будем наносить ракетный удар по позициям. А вот у нас прикрытие. Дальний бой. Гуш ду изан? Гуш дац вай? Цига тӀе а бу-кх уьш. Им го-кх, сана гуш дац вай баиса? Гуш. Ген, лох ю ас. Ур яц. Эй, я ези, лох эй ези, я. Вай, е. Вай цӀа, ай, ин тухуш шу дӀа ма ю вай. Мо туху? А ради ахи. ДӀа возе труба я. Хьажа яс. Лох везу. Большое скопление. Собутин. 400 с лишним. Машина. Ава. Даже вот эта дорога. Лох уваз, вот. Всё нормально. Да едь отсюда. Вон там ещё. Умар, навесом ты юрт кхетар ма яц. Кхетар шен йолуш бесир, и та. А вот и, да, да. Тух ши шин за. Я, та не сила. Тух шин хайт. А? Тух дӀадовла деза ду. Дукха лекха ю, дукха лекха ю. Да, ма эй вай, да. Ю? Слишком лекха. Кор, чигал. Ай, хӀун, ма хӀун да я, ита, ма хӀун да я. Алде? Ма хьататта дик дав ерде? Ха, та я, тел ерде. А корреспондент в розетке вуьйцуш. Ага, вон. Хьаерге труба, хьаерге. Ой, ой, та, та, бир ма ду, ой, ой, ой. Соло чахье? Не, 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 бис, ой. Дала, дала, дала. Труба, иштта хьавозе, ты. Труба, хьавозе, что? О, иштта, ты чё хьавозе, да? Дала, дала. Иштта? Не, не, не. Юхун дугӀур яц цо? Бас, да, вот. Ага. Нормально. Бес, и сразу туху, да, или как? Нет, через сколько минут? Цуьнан установка яц. А, да, у цхьаьнгдеш. Цуьнан замкнутый чул, да, дӀайоьцуш, гур ю хьуна. Юха вай чуйиларе тера. И довр хьаваийтар ли, координатор. Вала Урс хьададел, урс. Урс да, вала. Дела, вата уйиш, кхишват. Хир тац ма ту аййиш. Яха ма ю. Вай сийгӀун, вай тоьхча ишна эци деза, муха. Малета, цигар дика тор мелла. Вай. Малелеш, малелеш. Давала, мама. Чахма дутузе дац. Масита со ван хана. И гучу доли, ца, и тӀе яц, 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 оксен дол лаьхна. А? Мам, ты стирва васа. Ког ту баз воло, ана оста тех бац на цаш вада. Вала, направьте. Ду де? Хьо чекхваьлча со кхин тӀетухуш тесий яхин си. И до, да, машина. Ха? Вай дохор да, цига я, цига машина. Машина ю ту да лаьтташ. Ю. А прицеп, цик тини изи, прицеп. Дейл ниц, о юкъе цӀа туа елча, да, ну, да, и до, машина. Да, сасат би. Вот так, нормально, да. Дилен. А? Тихо, если я. Дукха лох я азе. Со бу де, и та. Нормально. Лах уд. Ве лах хевел, ди аза ди чочу гор, дяккас. Эби ши дили. Чоккху расстояние, вай, веди догени. Ай, ди та. Ве сейчас нормально. Нормально, чу ялла, та. Вай, сейчас будет, да, должна быть вспышка, всё. Запас проводишь, не вейт. Да, свет, да, да. Это гуш моя, машина в чём. Расстояние, минимум 5-6. Не знаю, смотри. Аре, бисмилла. Ду ма ди та, цалш ма хун дела. А, ош, а, ю, кеш, ма хун дела. Кеш, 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 кеш. Рвани сан ма я. А тай ещё турба до, ещё контакт, что ши. Аре, нер. Аре, иштта дайчан, ю, ах, цу тӀехь яккха, яккха. Не, ши контакт, ши хьалха да, контакт шу до, что хьалха. Аре, тла, хьан вай, лахун са. Бексо, це ракет, ецури. Или вай мина распилить, латта ваша мина. Вай дӀагӀур йиш, ер йиш, ца йолийла дац. Да ма хуьла, ус йиш. Ус да бо. Каждый раз проволока галдолуш ду-кх, дуй? Ду. А вайниг мо яр, тӀаьхьа тешаш, ракет, просто ракету затолкнул, замкнул, заново новую поставил, опять замкнул и пошёл. Это палка. Бамути аур хазин яч. Бамути яч, постоянно яч. Миномет тенгар ту вай еза хаар сан. Метте полковой миномет ила, метте. Да, сама. Ой, сама, табу, табу. Тух шу. ШолгӀа я кечи. Затем он оге вер. Ракет метте. Один. Дала мукъалахь, Делан ницкъаца. Ахь, лазар йоккхуьйтур ду вай царна тахана. Оха хьахьовза ца лаьа хьал. Свежий окоп шаьлла. Юхьас? Ниц хьалбевлча. Ях, окоп ма юш сеца. Вай? Болх чӀогӀа бо бой. Васкши? Бо. Белсо догай кӀур хӀун кӀур бу? А, Бена фонтани дорниг. А, и миномёт яц, УАЗик ца хьан вай хьаллечу. И вообще чӀогӀа снимать дийри вай. Цхьа законный документальный фильм. Жени веден чуьра да бая? Ту чуьра хьа. Сан хӀун план йо шу хьан зайце? Хьа до шуьрда мах ду ду. Баян школа шо шо тахьа шо со. Хьалбуш бой, не, баян. Бой, бо. Иштта хьалбуйч бой, не, иштта хьал. А, ну. Ас тӀехьа чу дӀахӀоттина, нис ша навесом мичара етта ца хууш, тӀом бойла дукха цига. Шой махка ара ца баьхча, вайн са доӀийла ма. Шуьрда махка школе догӀуниг? Ю, и догӀур сотки даьг ю. ХӀа. Иштта дехьа. Я хьалбуьйш бу, эн хала, хьал цӀентера хьалбуьйш некъ бу иза. ХӀара вай юрт ю дӀа. После дождя дика къастар яра хӀара положение. Дов буьххьа бу кхуш. Палаткаш ю те дов ниште? Ван хьул тӀаьхьерш палаткаш ю. Дов тӀаьхьерш, кхачкарта хьерш кой ван. Я хӀинца паьш яц цига. Дика мал, дика ца хьабирзина бош. Ван да бирзина, дика ца къастийца. Йо, кӀайни палатка яц? Милониг. Иштта гу тӀе буьххьа йиг. Буьххьа йиг ю. А? Ю, ю, ю. Буьххьа йиг ю. О, сопкаш тӀе бойш. Хьажа сайца, уьш гӀордел догӀу. Иштта вахьа бохьун шас дийна. Дукха бойш гӀордел. ДогӀу хӀара машина мес, и, хӀаллачи. Ю, ю, вай сия хьай машина. Эв цига хьай блокпост, цига я чо, бронь. Хьажийна мича хетар ю вац. Прицел абсолютно иштта вай эжар до, прицел ласлуш яц. Иштта ух ши? Ту, план. Бисал, хьо дагӀла доьлар. Дакса? Хьо чу ван ши доьлар дахалш. Сайцен дагӀи камера дӀаерзор ю, хьайца агӀор. Хета агӀор направление. Ха? ЧӀо сиха йоьду хьуна. Йоьду. Аллаху акбар! Эккхаш хаза еш ма ю. Чу йиллал вачка тохе. Выше ца еза хьуна, дили? Это хьал лекъа вара, хьал таттал? Иштта йо, дехьа скопление йолчу хьатол. Эккхаш хаза еш ма ю. Чу йиллал вачка тохе. Выше ца еза хьуна, дили? Это хьал лекъа вара, хьал таттал? Иштта йо, дехьа скопление йолчу хьатол. Ха атта хьан хезар яц иза. Ген. Бау, хьан хеш ма ю. И ца иккхи. Ца иккхи, и, короче. Чу яхана хӀара, скорее всего. Биччу. Иккха даг къамел дац цхьа хеза. Сиха лелал, сиха лелал. Тема ваш корреспондент. Еш гина суна иш. Иштта шу йогӀар я. Ну да, яккха ца иккхина и. Цхьа мийна цхьа иккхина меч ахьа вуй хӀокху? Ма хаьа царна. Хьан яхьа хуур ду хьуна? Цара ответный хьан яхьа. Дала, ахьа де дийр ду цара. ДӀадалур дара вайн, чӀогӀа ахьа дийр. Дего пилечӀан цара хӀун яздира вайн? Цхьа хӀума дара, да. Дика ерзийний аш? Яккхам дика, яккха. Мачу а ениг? Йиъ. Дика лерина хьажа. Хьажал, Махмуд, ларе. ЧӀогӀа ала, Аллаху акбар. Аллаху акбар, чӀогӀа ала. ЖовхӀар тӀера. Аллаху акбар! Лекха ягӀа? ХӀа? Лекха ягӀа. ХӀайта, хӀайта. ХӀайта, шу ма дета. Кхийтина зана да. Дили! До тӀехула агӀор, тӀехула агӀор лаце тоха, сих яй тохал, машен дӀаели цигара. ДӀаели? ДӀа ма йоккху цара. Ар, хьала. Вай машен мича ю? О, кхийти ели. О, ели. Эй, Ӏункур таӀе зим, Ӏункур таӀе, охьа таӀе зим бира. Аш тӀехула ягӀар шуна, слишком гагуш. Навесной мукъе 8 километр, 3 километр бецал, аш хӀун юьйцу хаьа шуна? Эт эвлач, тай витни ас, хойтур дара шуна, хӀун юьйцу. Ух, вуй шинди. Снимать боюсь. Ага. Омар, машенаш дӀаяхьа хьуна цара цигара. И лекхо лоцуш, лекхо лоцуш тохал. Яьккхина. Машен дӀаяьккхина. Важа ракетан тӀе тесий сара? Важа Мишель мича ван, Мишель? Позици лаьцна Ӏаш ву. Вуй, доккхуш вуй кино? Ца чуть охьатаӀаяхьара цига бохучуьнга. Дили, слишком хьала ма теӀа. Ма таӀийча хьала, навесом да ма дац, 8 километр, ракета 2 километр, хӀун гӀур ю и? Мама. Ракету видел, как она пошла? Делла тӀех йолуш дӀайоьдуш ма видел. Давай, давай, чаш тухуш кепа. Хьала, иштта догӀу дац, примерно шайн гур ю шуна. 8 километр йоьдуш, 2 километр, цо ма терять дац. Вай цхьа зим переждать дина, дӀасалгӀа машен догӀу дац, да? Давай, это. Ума или ацар. Алло, машен, а? Алло, машен. Алло, машен ю. Товар ю. Российский пехота маьсте хьалайохуш. Дела ма чӀогӀа хӀума ю, и? И хӀума ю. Абус еча гина суна, ну, генара гина суна цо еча. Иштта юххе гина яцара суна. Бумбаре ду шен католаш. Аллах Таала, Бексо. Ти дамо ни те, я кат нацу. Дама я. Я могу давить. Гугу? Кур гон, ракета гон. Никто да. А, ну, такой комментарий, да. Кур я, йоу. Кур бой дайох, са дес ю дир. Кур дайох, да, да. Ай, пулемёт. Мамад. Кем дац? Товдеш, е. Нат я болиташ. Вызов динах дини моментом. А? Моментом кем вызов динах дини? Дини, а? Видишь, вообще. Во. Ди кем ба. Машин шиш кӀел дагӀвел дуй цхьаьна. А, догӀу, ду. Тов тӀехула дай болорас машин. Хокка хай. Мижа ду кемаш? Ца везо? Хазам хай. Ален дела сиха вызов ду ца, дуй? Бексо. Бомбить тай ма цар ведан тах. Там бу. Ири али, али ири. Ала ма цар. Ала куш. А? Цар бомбить тер хуьлуш хӀума дац. Машин тӀе йолуш дели, собар делаш, дӀайгӀайтар шуьш. ДӀабоьлхуш беженаш бош, законный слуш ю хьан. Беженаш бо, дӀабоьлхуш. Хьагата, машин. Мича ма. Ну, вечером. Что снимать, ден часть. Йо, дӀахӀотти. Беженаш. Собар де, иш бош. Ма яккхийта, тӀе ма яккхийта цуьнга, дӀаехьа цуьнга. ДӀадоьлху, дӀадоьлху, ала. Ӏа тӀе болуш буй? тӀехь ца лета. Бегзал! Давай, давай, давай. Давай, я хорошо, я хорошо, да, давай, давай. Я хорошо, да, давай, я хорошо. Яккхар яц аша Ӏадийса. Яккхар яц Ӏадийса. О, иза гӀазкхийн левша, иза долаш дара, баъ, да? Ай, камера эци, да? Эвчу вон. Юрт дӀаяла дала дон. Эвчу вон. Камера эци, о, хӀу дина хьажа. Ах дийца. Да, тохтур да, хӀума ца до. Давай, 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 давай. Иштта гӀазкхи тӀедоьгӀуш дара, баъ, ахир дар. Бексо. Бексо, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Дала аьтту бойла шу. Дала аьтту бойла. Кем, ну, Джанивидин ечу мясо, и? Джанивидин. Лазо ца лаьа, хӀума хила ца лаьа. А давай, давай. Шу эрснар ду. Тезет дош Ӏадизна башат. Внимание, привлекать, кем не дадоло. Ца самукъадалийра. Валлахи, Ӏанва хебир ца хьом шайга расход. Эсун просто шун хӀуьтран. Цхьа дац, ца вер ино. Ишаш тӀе хьун да, ишаш. Давай, давай. Короче, да. Хетин шу. Дела Къуръанара юкъ етта этин еттар йолуш ю. Вай, чӀогӀа гӀурт хилла. Кемар шура бомбардир тарел дӀаван. Машин чу яхкий. Аба хьаэца труп. Ма яхкай шай. Вот и ракет еттар ишин, кхетий шу. Да, тер малина, да, я. ХӀинца. Кемар шуна, аба? До, жен, ас ведан ламаш я чацар, до, хорж. Тенга? Валла, хӀокхуьнан эцна мегаш дара вай. Хьуна гӀучӀаниг законна. А? ГӀучӀаниг баш. Зато законна ши висар туьйраш сан. Ну, ма да, да. Автомат, хьан автомат? Ну, да. Бех, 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 хьан хабар юьйцу, хьан тӀе юьлли хабар юьйцу, борщ да, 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 вот. Торчок. Хьажа, ла туш, божественная, если на это. Что ты? И, хьажа. И. Оппозиция была. Оппозиция. Разнылись. Знаешь, что такое оппозиция? А? Да. Дела, ду, ду, хетар ерек. Тувал, аш та ду, да. О, перекрёсток, а, что ва бох, да. Дайган иши машин. Давай, я гайтал, о, стоп. Давай. Сейчас ещё одну пустим. Хьа, это, да, я Къуръан ара, юкъ ширак дату, юкъ даур ма, да? Хьа ца ер труба? Рамзан, ай, эй! Рамзан, чу вала? Ай, ле, хир фу юкъ, нах, да, ле, вай, вай, фу йир юкъ, а? Делил ва мел досин, де. Миша бу бара? ХӀокхура. О, я, ле, сопки да, бо. 500, 600. Это лех сопки да. ХӀокхура гуш буйш? Бо. Ну, бинокль, ты ас, бокъо сопки да. Аса до го перекрёсток, иштта ахьа бехк сан кӀен бош, иштта ва бош, некъ бош. Вот как раз из до бехк а хӀоттина БМП М6. Машин юьттина, балин еттина, ма. Да борщ век, блядь, хьо вур бохуш. Бала, а борщ вела, ма еттийта бала, еттар йон, хӀота ири еттар, сен дукчари еттар йон. А. Бомбаш лаьмча хи, а? Зударий, борщ, хӀумма йоцу марш, ма йиш. Да, ну, сейчас ахуй. О, сопки, дели, цара кхетиш, давай. Давай. Труба, ая, ая. Промежуток, ая, труба. Тама вала, шираке тата бо, тан хьаса долхшун. А кхолу юри аутур дуй. Вай ка маса кеден жисниг. Вай хьаена ши ю, хьаститин цӀа ю, кхо ю. Урт буй зайце. Урт бари зайце. А, дика ял ши. Ма яхайтан, дӀо оппозиция, те алгӀас, что оппозиция? Вай я яц оппозиция. Эрсна тезет йохуш тӀе белаш вайн. Но. Тезет болуш барон. Сигалера. Шаьш мичара бара? Эрсанара бара. Хьаяккха цуьнгара бара. Камери? Пулемет хьаяккха бара цуьнгара. Соьгари? Бара. Хьаяккха бара. Яккха бара шен денна, денна зеттийра царна. Пулемет. Царна. А, лелхан, лелхан. Пушкинчу. А? Ну. Замкнуть я шуьга. Шайн, ша шуна тухур дац, аша тхуна ма туху аьлла хӀума дийца хӀума дац цаьрца? Анна. Ос. А, царна ца тухур, тхо хьадевлла вай. Не, догар гӀаз кхи барас. Иш мегар ма бац, тухур ца тухур. Элиса бала бексо. А? Не, бексо. Серьёзно бохуш ду, Элиса? Серьёзно. Ну, да, есть люди, которые не подчиняются, они команды. Как бывший Алауди бая? Так, шун ма гара хӀинца хӀара кӀентий. Йо, оцу оппозици тӀеена, положение ю хӀинца цига. Мишель, ты когда в самолёте бомбил, снимал? А? Да, да. А, когда они бомбили? Самолёты. Я не видел, где они бомбили. Вон там бомбили. Я слушал, но я не видел. Туху вай, ца туху вай? Туху, туху. Ты видел? Я не видел, я оппозиции занят был. Да. Давай немножко ниже, а это Бендер пришёл, Бендер. Нах тӀом бан сецеран хала ду-кх суна. Дела, жугӀу баалай вай циг томеш хахка хьабор бу. Баккита. ХӀун дийр дуй, са дӀагӀур ду, мегар дуй? Мегар ду. Ши дӀатухур, ма ю, ши дӀачутухур. Eins, eins. Сейчас они знают, русских, сейчас они знают, что мы здесь. Здесь, да, они начали бомбить. Это ихние люди. Среди них есть российские вот это агенты. Салман Рушди, Салман Рушди. Среди них есть Салман Рушди, понимаешь, да? Ты знаешь, что такое Рушди? Вот это, те, которые пришли, это тоже был Салман Рушди. Понимаешь, да? Да. О, есть. И вай цхьа дика установить еза вай, труба. Еза. Не, надо сюда резьбу нарезать, новую наварить. Ох, Мишель, вот теперь материал есть, да? А? Ещё не такой. Нормально? А, да, всё. Хорошо. А? Халва. Сих дина дел, да, ца дора. Мог дагар. Вай жани веда ма ца вуду. Вай тагана вуду. Тагана дел да вуду, мегиди? Дел да, ла мишти. УАЗик ца вуду вай. Ас ху вуду УАЗик. Ардил аддити. Мегиду. Не болтай, а мы будем стрелять. Да, мама? Кема, страшно. Нах кеманаш ба я? Примерно. Кеманаш дика вай, разбор. Момент. А? Пулемет, а чу тур йол сухой се? Два. Йо, свободи. А, а то. Я Раза, Ичкерия, ахайчой. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ой. Хала, миши яхаш хьада. Улетел обратно. Мимо. Чили, шолнук. Ишчак дӀатугӀан дӀадагӀитиш вайн зу хьабор букъаш. Они се та, да, о, там бах, мича боху. Из довлуш ду. Так, прицел диг ю лата. Прицел диг лата. Ю? Ма дац, жим да хьуна. Юха яло, вайн жим. Йох ши ю. Сих лелал? Нормально? Полк чу йолуш ю гӀо. Йо, йо, йо. От, от, о, соп куьтя ялала, та полк чу йолуш. Йо, йо, шу бахьана, ва, шек лела. Чу, чу, же туа, ва. Ай, гой, гой, бела. Аллаху акбар! Ха, давай. Вадик. Тогда ладно, снимать точно же. Жовхар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Делан ницкъ боккха бу, мостагӀа дикка хӀаллакве-кх вай, Дала мукъ лахь. Оцу радионе ладогӀал. Дала мукъ лахь. Эй, кур бушун, кур, кур. Палатки. Майкл, побыстрее. Кати? Аш то цӀийно гой, и кур баьхка, ис софги тӀехь БМП ю кешнаш. Ага. ТӀе чохь полностью чуьйду, лахара хьан лекхарц полк ю. Пошли. Гуш дуй царна окху? Анна. Ваш сигара. Давай. Давай, давай. Лами, алло. Маьнгин кӀелахь бу лам. Маьнгин кӀелахь бу. Бак чу. А? Бак чу кхетта кхунна. Удачно кхетта шу. Хьалдовш дуй? Хьалдовш ду. Вай ницкъ бина гуьму яц вайна дӀакхетта. А, давай. Майкл. Окей. Давай. Так, дерригаш после задания юхадирзина вай. Дала мукъ лахь, хӀинца дӀа а кхачор ду вай. Иштта тхан цӀе а везна, тхан са диъ а гуьйсу, уггар ницкъ а ле. Шен дега меттахь кхийтина мех чу. Шофер, ай, бо ма дӀайизи. Кура, кура, бо. Там гӀуллакх дишина вай. А? Оцу тӀе баьхкинчара. Цхьа пайда бац ца бохьуш, вайна Ӏаш ма бац. Алексей, хӀунда ракета шен 506-й ю? Хьайса, сум. Тогда ладно, снимать точно же. Жовхар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Делан ницкъ боккха бу, мостагӀа дикка хӀаллакве-кх вай, Дала мукъ лахь. Оцу радионе ладогӀал. Дала мукъ лахь. Эй, кур бу шун, кур, кур. Палатки. Майкл, побыстрее. Кхетий? Аш то цӀийно гой, и кур баьхка, ис цохги тӀехь, БМП ю кешнаш долуш. Ага. ЦӀий чохь полностью чуьйду, даллагӀари хьан лекхарц полкки. Пошли. Гуш дуй царна окху? Анна. Ваш сигара. Давай. Давай, давай. Лами, алло. Маьнгин кӀелахь бу лам. Маьнгин кӀелахь бу. А? Кургой. Бак чу. А? Бак чу кхетта кхунна. Удачно кхетта шу. Хьалдовш дуй? Хьалдовш ду. Вай ницкъ бина гуьму яц вайна дӀакхетта. А, давай. Майкл. Окей. Давай. Так, Делан ницкъ, после задания юхадирзина вай. Дала мукъ лахь, хӀинца дӀа а кхачор ду вай. Иштта тхан цӀе а везна, тхан са диъ а гуьйсу, уггар ницкъ а ле. Цуьнан дега метта кхийтина гӀерташ ву со. Шофер, ай, бо ма дӀаэций. Кура, кура, вон. Цхьа гӀуллакх дишина вайн. Оцу тӀебаьхкинчара. Цхьа пайда бац ца бохьуш, вай нах Ӏаш ма бац. Алексо, хӀунда ракеташ ян, 506 йой? Цига чу еза? Иза болх йой, курсалик вай, ма еза. Хьаэцна суна. Ла илаха иллаллах. Аша даьккхина гӀазот, къобал хилла. Да? Вас бомбили? Или хорошо? У нас хорошо. Так, хӀара кӀентий цӀе кхечира, Далла бу гӀастам, могуш-маьрша. ХӀора тӀе а бирзина. Тхуна дина цхьа машен еънера, тӀе мотор бохуш. Цара мотор а, цуьнца аса ваха вон тӀе вена. Туьйра цу де, циге шиъ туьйра, циге шиъ туьйра. Туьйра цхьаъ шиъ туьйна кхаш циге. Мича? Шиъ цига туьйра, шиъ цига туьйра. Диъ хӀунда туьйра циге? ЦӀантара ау бая? Цига, тӀе ма е оппозиция, ма е мотор бохуш. ХӀара вон тӀе ведан, юха ведан, гара съёмкаш тӀе ваьккхина ву. На, хьо дӀагайта веш. Хьо минот вахар. Хьо ву тӀе ведан, юха ведан. ХӀара ву тӀе ведан, юха ведан, юха ведан. Э, оцу Ӏойла юкъа митинг ю. Нах ма гур ма бу, база гур бер нах ма бу цига. Вон хӀокхуьнга да. А? ХӀокхуьнга. Ой. Генч ма. Да. Ой, это ты, ой, да, Проб яхта еза, проб яхта. Бэтмен, а шо? Живо? Дела, да чу митин васка болчи. Да, ну, лакхе. Ши кхитир, кач таду, нис юкъе. Цунга снимать этир еш дӀатухучи. Полностью, не? А, йилла снимать. Ши, ха. Да. Всё нормально, гӀуллакх хилли? Нис юкъе туьйн ши я хай, я, я. Хо. Къасса, къасса, цӀентер дерг, тхо туху, нах бац. Нах эба. Ау, ау, даур. Вай кхин метта карор ю шуна, если что, гӀаш дахана, гӀаш. Вай, миномет, я. Скорее всего, гӀаш дахар гӀули ю. ГӀаш дехна, вай метташ карор. Къар, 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 вирд. Да, да, машен яц, базара ва, машен яц. ХӀума деза, сах, со юха пакет карор. Миномет, дехна, и, герой, вази, я, да, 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 да. Богаши, им яц? Яц, сис, хӀара яц, трюк. Так. Пулемёт, я? ДӀагӀотто, я? ДӀагӀотто, я? Олега! Непрерывный съём. Никогда 4 часов. Но каждый день, каждую ночь. Чеченских боевиков снимать, документальный фильм. Да. На досуге. Почему один жал? Видишь?